Si kadokave KTV News kelang abang aphan ta kardom pajirlo, kardom. Neli men Harse Ronghang. O, nanglitum aphan kaike tame nelitum KTV News amen si ahokpet abirta nangkevanpi ason nangsi pini nithot tame nanglitum aphan isi akenangsot mate isi asi arsikjit lapen ahokpet abirta nangkevan aphan ke lalo je. O, alam asap itum, o, pinpur amang, o, kedamtang Thangthang niphai krepho arni, o, KSA lapen ASDC Youth Front atum chingrumsi Phelangpi ahavar along PGR VGR alongle along keche kebe aso atum aphan tharle nangji pu chesong dam do. Labangso chesong dam pen alanglitum puthot arni kangsam boha nangchepangno ahut keche kebe aso atum katengkheng dun pen areng hu pasununsi avi aphu pabusi, hospital along anse kechelang nang, chelang nang nangkok lasi labangso ning kipung kedo pen, mate ning kiyang-e kedo pensi Karbi arat thurpaksi puthot niphai krepho arni Karbi Lo Charli Asong atum pen kadokave Karbi arat thurpaksi chesong bom vangbom lasi halabangso arni niphai krethrok arni Phelangpi, Krongpi chetok atovar along kachesong along, tongsekot pen adak kachesong along klang along EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum paletunsi, CEM hukumat ateng pen hadak lamchak chipi tekanglo je ilitum lapu chesong orat lek, akam kechun, asai kechunji kali, ilitum aphan CEM sir niphai ingkoi arni kachingvai aphan ilitum aphan phatanglo si ilitum labangso, non labangso kachesong abang ilitum, ingsamjin ma chesong panangpo pusi, niphai ingkoi arni si chesong, puthot labangso kosonsi mesen pen kechunji ma CEM sir, hukum nangpitanglo lasi labangso si niphai ingkoi ilitum chonghong phrong nangpu, labangso arni EM Amarsing Tisso lapen MLA Dorsing Ronghang atum chechak tekanglo lasi labangso niphai ingkoi arni lake pini helo. Labangsi la itum theklong je, patuve, niphai kresirkep anuve, KSA Lo Charli Asong atum, asai hem atheng along, atum chesong mo apor ahut, CEM, kehai Doctor Tuliram Ronghang paledun, kadak kaningje tekang ateng te neli ke, kaprek kaprek CEM asong neli ke kaningjelo pote pachundekji pu. Labangso kaningje tekang do lasi ko-ansi alangli, la pachunji ma pachunche ma kali te itum aphan apor si nangthanpo. Lasi lalo je pini ke Thangthang niphai ingkoilo. O, rat atum kachonghong phrong alari lo lake. Lasi pini labangso PGR VGR alongle aputhak, kachingvai ponji aphansi ladak, Abortong Congress Center alongsi, chingvai ponpo lasi nelitum labangso kachingvai si nelitum aphan KTV News pen nangpaklang pon-ikpo lalo je. Si lalo rat atum akar-i, mate rat atum akemang, PGR VGR alongle along kedo keche kebe aso atum aphan prapjin pen tharle nangji pu lahelo. Lasi labangso ke tharle damji pachunji pachunche lake pini niphai ingkoi arnisi kachingvai pon doponlo lasi labangso kachingvai chunponji mate pachunponpe sitame pinisi ilitum angthek abang thekponlongpo. Lapen nonsi labangso kachingvai ilitum a CEM sir, labangso, kachingvai along CEM sir atum machunpedet pote alangliphan sitame phurkimo adak along, sera adak pen tokpon sera aphan Karbi arat atum, bangso, padoponpo phurkimo adak along lasi ilitum kadokave tame, dunhur pen langdun-ik hur lapen ilitum tame KTV News pen paklang pon-ikpo labangso kachingvai along pachun kopisi kachingvai ponji ma pen kopuson asai isi keteng ponji ma. Lake athe pini ke, kadokave hamphang ason prekjam prekjam hamphang ason prekjam prekjam, rat chari ason tame chingrumsi labangso ka, Abortong Congress Center along chingrumsi labangso dak kachingvai ajai mek padoponlo. Lapen labangso kachingvai along kopisi kachingvai ponji ma pen kopi kosonsi ke labangso kachingvai along ajai mek keteng pon ma ilitum, nelitum aphan KTV News, KTV News pen nelitum aphan paklang si nelitum bor-i ponpo.